Fáilte rót go dtí an seminar gréas anseo a thug an léargas Aistrithe ó thaobh múinteora na chleachtóirí luathbhlianta agus cúraim de. Tugann na léargas seo taighde san áireamh, chomh maith le cinenne cigearí i suíomhna luathbhlianta agus cúraim, agus an comhairle a sholáthraíonn cigearí chun feabhas a chur chun cinn. I gcás go leor leanaí, d'fhéadfadh gur eispéireas an-dearfach iad Aistrithe, agus beidh siad ag súil go mór le filleadh ar do thaobh luathbhlianta agus cúraim arís. Ach mar sin féin, i gcás leanaí eile, seans go mbeidh deacrachtaí acu scara ó thuismitheoirí na bhutha siúd de thug an cúraim dhubh. Sa creat cáilíochta de chigearachtaí oideachas luathbhlianta, leagtar béim go gcuthaítear caidreamh atá de ard chaidan trí idirghníomhachtaí sláánna, agus trí corchuige éifeachtach agus dearfacht an phlí chleachtóra. Mar is olgait, ban an leanaí agus a d'éirigh tarbh mhór as príomhchleachtóir ainmnithe a bheith acu chun idirchadreamh a dhéanamh leis nó lé ar bhonn léithúil. Tacaíonn sé seo le na leanaí chun cadre freagrúla, ígara agus deilínach, a bhunú atá riachtanach chun folanna na linneamh a éanúlacht agus a mhuinteoiras a arbeirt sa suíomh luathbhlianta agus cúraim. Ba ról ríthábhachtach ag an timplacht fhoghlama freisin chun tacú le Aistrithe na leanaí. Mar shampla, thug cigearí faoi deara go gabhraíonn spás na fáilteacha ina bhfuil go leor acmhainni a bhfuil dá aithne ag na leanaí orthu le na bhfoghlaim agus na arberts. Freisin, tacaíonn réimsí de hacaíochtaí suagra le spéis agus ranpháirtíocht na leanaí, rud a chruthíonn deisina do na leanaí cár de nua dhéanamh agus socrúisteach sa suíomh oideachas luathbhlianta agus cúraim. Tá go leor leideanna practicúla sa treoir cleachtas Aistrithe, maidir le timplacht fhoghlama a eagrú atá eagraithe chun riachtanas léasanna agus forbairt chuile a chur chun cinn. Tugann cigearí faoi deara go bhfuil go leor suíomhna luathbhlianta agus cúraim ag baint úsáid is réimse leathan móna chun cumarsáid leanúnach le teaghlaigh a chur chun cinn. Tosíonn an próisis cumarsáide seo nuair a chláirtear an leanamh. Cuireann go leor de na suíomhna seo laethanta oscailte, tráthnóna eolais agus cruinnithe le tuismitheoirí ar siúl i rithne bliana, chuna chin tú go dárlóg cumarsáid leanúnach. Tá cumarsáid le linn tréimhsí Aistrithe thar a bheith tábhachtach, ans go mbraithe na leanaí slán, agus go bhfuil plán i bhfeidhm chun leanúnach is cúraim a chur ar fáil. Aithníonn an creat cigearachta gur bé seo a leanas dá chleachtas maidir le Aistrithe agus féchaimid anois ar na Aistrithe éagsúla seo agus chuirmid riont smaointe practicúla ar fáil maidir le na bealaí gur féidir le tacú le leanaí ag chuile chéin. Sa chéad aistriú a dhéarmaid ná an taistriú a dhéanann an leanamh nuair a dhéanse isteach sa suíomh luathbhlianta agus cúraim don chéad uair. Thug cigearí faoi deara i go leor suíomhna go bhfuil beartais éifeachtacha don socrúisteach agus don aistriú i bhfeidhm acu. Tugadh faoi deara freisin na céimeanna practicúla gur féidir le suíomh a ghlacha chun tacú le leanaí agus le teaghlaigh i dtaobh an aistriú seo. Mar shampla, tá sé tarbhach fáisnéis practicúil agus físiúil a chur ar fáil do na tuismitheoirí agus do na leanaí sula n-aistríonn siad go dtí an suíomh luathbhlianta agus cúraim. Is féidir lámhleabhar a chruthú a thospáin an greengraf de na chleachtóirí agus den timplacht fhoghlama laiste agus lasmá. Is féidir an tólas seo a chur sa phost ná cheola trí ríomhphost chuig na leanaí agus a d'éirigh roimh an aistriú. Bhíonn lá oscailte ag riont suíomhna agus forbríonn riont suíomhna eile turas fiúil ar líne. Nuair a chuirtear aithne ar na leanaí, tá sé tábhachtach fáisnéis agus eolais úsáideach a bhailiú a chabhrós le do thuiscint a riachtanas meoin agus leasanna ar le an leanamh. Tá an corchuige príomhchleachtóir an-tarbhach ina leis seo, tuis go gcuireann sé ar chumas chleachtóirí an timplachta airúnú agus tacú le pleanáil i gcóir eispéireas fiúntacha de gach leanamh. D'fhéadfadh an tólas seo a fháil sula n-osclaítear an suíomh luathbhlianta agus cúraim trí ghlaoch telefón na fís chóra a dhéanamh leis na tuismitheoirí agus na leanaí chun an orm gach rud fuaim féin a phlé agus a chomhlánú. Ar ndóigh, b'fhéadfadh machnamh a dhéanamh freisin ar na bealaí gur féidir cumarsáid a dhéanamh le teaghlaigh nach labhraíonn béarla na Gaeilge mar theanglaí dúchais.
Cabhrach na strátaise seo leat chun cadrah láidir a bhunú idir an phríomhcleachtóir na tuismitheoirí agus na leanaí agus sibh a gobar le chéile chun tacú leis na leanaí aistriúisteach go héasca sa suíomh. Agus teangáil a dhéanamh agat leis na tuismitheoir, ba mhaith an rud é grianghraf teaghlaigh a fháil chun timpeallacht áilteach ach aithníonn an leanamh a orbairt i ngach ceanta na seomraí. Fuair cigarí amach go bhfág an rion suíomhanna luathbhlianta agus cúraim leabhar pearsanta na leanaí ar a dtugtar gach rud fún féin sa leabharlann ó cheann ceann na bliana, agus go dtacinn sé seo leis na leanaí socrú isteach. Chomh maith leis sin, is rud dearfach é ealaíonn agus grianghraf leanaí a thaispeáint ar fud na timpeallachta, agus cairríonn sé le féiniúlacht agus le muinteas na leanaí. Féachamaid anois ar na bealaí éagsúla go féidir le chleachtóirí cabhrú leis na leanaí a bheith ag filleadh ar an suíomh luathbhlianta agus cúraim ón baile. Mar sin, cad iad na céimeanna practicúla gur féidir líomhse na chleachtóirí a ghlacha chun tacú leis na leanaí agus a dteaghlaigh, filleadh ar bhur suíomh luathbhlianta agus cúraim. Is féidir billóg leideanna a orbairt do thuismitheoirí maidir le conas tacú leis na haistriú áirithe seo. Aistrithe smaointe maidir le conas tacú le haistríthe ó chleachtas roimhe seo go dtí billóg leideanna simplí. Fuair rudaí gur féidir le tuismitheoirí a dhéanamh chun tacú lena leanaí ar bhealach tacúil agus spríúil. Détá a seo a dhéanamh i bhform scríofa na bhuama, agus détá fáisnéiste san áireamh maidir le bealaí gur féidir le tuismitheoirí a leanamh a olbhú trí labhart leis nó lé faoi na rudaí ba chóir a bheith agsúil leis. Bhí cearcamach na leideanna seo arúnach de fhís agus de chéim orbra gach leanamh, agus ní mór litríocht agus teanga dúchais na tuismitheoirí a chur san áireamh. Chun tacú le leanúnachas eispéirs fólamha na leanaí. Moltar freisin timpeallach fólamha gur féidir leis na leanaí a aithint a chur ar fáil. I riont cásanna ba leanaí ag filleadh ar an siúmra céanna leis na príomhcleachtóir céanna agus baisiad ag ghlacha páirt i gnáthach den chineál céanna. I gcásanna eile tá na cleachtóirí ag roinnt grianghrafana agus físeán leis na leanaí agus na teaghlaigh go leictreonach, agus ag tacú leis na leanaí ar a meallach sin chun an timpeallach fólamha nua na seomraí an limistéir lasma faoin air na cleachtóirí agus na hábhar sugartha a fheiceáil. Go deimhin, tugann cigarí faoi deara go núsáideann go leor suíomhanna luathbhlianta agus cúraim na meán sóisialta agus teachtarachtaí leictreonacha go maith chun cumarsáid dhéanamh le tuismitheoirí. Is bealach aontachaid scéalta chun fáisnéis nua a roinnt le leanaí. Détá scéal sóisialta, cúntas, crín, soiléir a chur ar fáil maidir leis an méid a bheith i gceist le filleadh ar an suíomh, trí grianghraf de gníomhachtaí sugra agus ar chleachtóirí a roinnt leis baile. Tásúil agan go garbhadh sé seo leis na leanaí faoi aon imní i dtéiteach a bheith orthu faoin aistriú. Is minic a thugann cigarí faoi deara na bealaí éagsúla ina nascann chleachtóirí leis na leanaí agus lena dteaghlaigh ar bhain léithúil. Léironn cigarí mar shampla na córátaí neamhar amúla, ag amanna fágáile agus bailíthe, na cruinnithe faoi fólam agus barbart na leanaí, na cineálacha gur corchaige nuálacha a úsáidtear chun nasca leis na leanaí agus lena dteaghlaigh ag baint úsáid as mar shampla teicneolaíocht gluicheanna go hon, fís chórátaí, cartaí poist, litreacha sheola bhaile agus cruinnithe zoomála. Tá riont suíomhanna ag baint úsáid as a gcóras seo chun labhart leis na teaghlaigh faoi láideachtaí na leanaí agus faoi réimsí áirithe tá i mbun forbara. Tá siad ag roinnt na taifid fólamha agus forbara a ghabhadh faoin leana agus i gcás na áirithe críochnaíonn siad le chéile iad. Détá scéalta fólamha aistear agus irisí fólamha éonar na leanaí agus leabhar gearrthóg a bheith i gceist anseo freisin. Is breá leis na tuismitheoirí súil siar a chatha ar grianghraf agus ar thar láthair ealaíne na leanaí. Cuireadh sé seo eispéiris spríúil dhaoine go na leanaí agus tacú sé sealó smaoine ar na rudaí go bhfáileadh a dhéanamh nuair a fhilleann siad ar an suíomh luathbhlianta agus cúraim. Anois tógamid riont ama chun mac na bhíonna ar bhealaí chun cabhrú leis na leanaí agus lena dteaghlaigh atá ag fágáil. Chun tosú sa bhanscoil nach an freastar ar thaobh luathbhlianta agus cúraim eile.
Is féidir le pictirí, físeán agus scéalta cabhrú go mór leis na leanaí tuiscinnte Albert maiid i gceist le dulchaigh an scoil nua. Mar chleachtóir, féidir go bhfuil leat scéalta sóisialta a bhaineann le hábhar, gearrthóga físe nó grúngraf gan scoil a roinnt leis na leanaí, nó iad is spreaga chun inúcha a dhéanamh ar thaobh gréasán nó ar leanaí meán sóisialta an suíomh nua. Féidir go bhfuil leat freisin teaghlaí is spreaga chun nasca le teaghlaí eile a bhfuil leanaí acha ar eastalín ar na suíomhanna luathbhlianta agus cúraim nó na scoileanna sin, te gluachanna, nascaoise nó blaganna faoi Aistrithe. Tá sé tábhachtach cabhrú leis na leanaí a thuiscint bhfuil deireadh tagtha lena go dama sa suíomh luathbhlianta agus cúraim. Agus, más féidir, de sé thuirteóib an cloch mhíle seo a roinnt lena comhlacaithe. Tugann ciogradh faoi deireadh go mbíonn cóisiúr ag go leor suíomhanna ag deireadh na bliana, chun an ócáid a cheiliúra agus chun eispéirs dearfacha na leanaí a dhearbhú agus a thabhairt chun cuimhne sa suíomh. Is féidir ar ndóigh imeacht fiúil a bheith acu freisin. Le tacaíocht ó thuismitheoirí, détá smaoine ar íseán do gach leanamh bháiliú ag baint faoine in eispéiris agus iad a roinnt ar arda meán sóisialta an taobh, luathbhlianta agus cúraim mar cheiliúra fiúil. Bhíonn riant chleachtóirí seó na sleamhnan do na teaghlaí a thaispeáineann eispéirs fholma grúpa. Roinn turas fholma na leanaí ar bhealach íogar, bunaithe ar láideachtaí na leanaí. Cuirtear a gcuin sa phlé faoi Aistrithe in Aistir, gur féidir le eispéirs leanaí ar Aistrithe a bheith an-dearfach nuair a bhíonn daoine tábhachtacha ina síl i dteagháil, chun fáisnéis tábhachtach a roinnt, agus nuair a oibríonn siad i ggófortaíocht le na chéile. Nuair is féidir, labhair leis na tuismitheoirí faoi simeanna, láideachtaí agus réimsí scileanna na leanaí. Agus den plé leabhar na bealaí is féidir chun an tola seo a roinnt leis na scoileanna chuí. Tugann ciogradh comhairle do thaobhanna luathbhlianta agus cúraim chun an templad tuairisce mu scéal a úsáid, chun tacú le córaint fáisnéise leis na scoileanna áitiúla. Tá mu scéal ar fáil ar an suíomh idirlín www.ncca.ie. Ar ndóigh, is féidir an document seo a chomhlánú le tuismitheoirí ar an nghathan, ar riamhphost agus phríomhphost freisin. I gcásanna a bhaineann leis an bplean umruachtáin agus cuimsiú, nó aim, is féidir le treoir a lorg freisin ó do speisialtóir luathbhlianta Santa. Tá cúpla nóiméad anois chun an slucht seo a léamh ó thuarascáil chiagreachta. Feicfidh tú go bhfuil béim ar chud de na phríomhchnéithe cleachtas Aistrithe is éifeachtaí. Túra tú faoi deireadh go leagan an slucht seo béim ar aonaise ar na phrinspeáil seo leanas. Ghlach an chleachtóirí páirt i ggófléad garmú leis an scoil go mion minic i rinne bliana, rud a léiríonn go bhfuil go leor comhpháirtíochtaí láidre á gcruthú. Tugann na leanaí íos scoile cuairt ar an suíomh luathbhlianta agus cúraim chun labhart leis na réamhscoileanna faoin méid an bhaghaidh sa bhunscoil. Tugann na leanaí réamhscoile cuairt ar an scoil chun bulla le na múinteoirí agus chun an timpeallacht a inniucha laiste agus lasmó. Tugtar cura go na leanaí le réamhscoile freastal ar an scoil i rith na bliana i gcóir imeachtaí ar nó seachtain na hólaíochta, lá spórt agus ceiliúradh na nollag. Tacíonn sé seo le forbairt a léimneachta i dtreo an Aistrithe chuig an scoil. Chomh maith leis sin, chuireann an príomhfheide na múinteoirí agus foireann na scoile lear greengraf, scéalta sóisialta agus póstéir le chéile, chun foireann na scoile agus gnéamh den orgainmh a thaispeáint do na leanaí nua. Is léir an slucht freisin go gcuirtear deiseanna ar fáil le haghaidh cumarsáide san dhá thró idir na leanaí agus na múinteoirí nua. Tá aglah agus ceisneoirí cur le chéile ag na leanaí réamhscoile dá múinteoirí nua chun a gcuid eolais a fhosú
agus a bhisreacht a hása sa a neistríonn siad go dtí an scail nua. Is mór is fiú na deisina a bhíonn ag na chleachtóirí agus na múinteoirí slite ina féidir le cleachtas a Albert a bhunaítear ar eispéirs na leanaí trí úsáid a bhaint as eolaichtaí sugra. Tá an cleachtas seo ag fás go háirithe maidir le Aistrithe. Úsáidtear an deachmaid trasúla muscéal chun cópháirtíochtaí láidre idir chleachtóirí, leanaí, díriú agus a scoileanna áitiúla a bhunú agus a chur chun cinn. Seo lista de na hachunaí úsáideachta a d'fhéadfadh tacú leatsa leis na leanaí agus na díriú trí amanna Aistrithe inar dúram. Tá deireadh an seminar gréasáin seo srista agam dhéanais agus bháiling ar muochas a ghabhadh leatsa as ach d'éisteacht. Tá súil agam go gabhadh an comhairle seo leat, agus má tá ceisneanna na cúraimí agat mar gheall ar an seminar gréasáin seo ban úsáid is na seola ríomhphost seo chun do chud túraimí a cheola chugainn. Is féidir a cheola ag insights_info ag education.gov.ie. Gur raibh míle maith agat agus slán go fóill.